Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, que vous passez une excellente journée, que vous êtes en bonne santé surtout. On se retrouve ensemble aujourd'hui dans le deuxième cours de la radiologie. C'est le cours de TDM IRM, le cours chez بزاف des difficultés pour nous les étudiants. Et j'espère que l'explication sera claire, Inch'Allah. واش راح نشوفوا في هذا الكور؟ حنشوفوا دي ديفينيسيون، حنعرفوا شنو هو تي دي ام وشنو هو لي ار ام. راح نشوفوا لي برينسيپ تاع كل واحد، باسكو كل واحد فيهم البرينسيپ تاعو اللي يخدم به. تي دي ام راح يخدم لي باغ اكزومبل بلي ريون اكس، لي ار ام حيخدم لي بالريزونانس ماغنيتيك. Ça c'est la première différenciation. Et l'utilisation كل واحد وين نستعملوه. كاين parfois وين نيتيليزيوهم dans les mêmes conditions et d'autres fois كاين وين l'utilisation تاع واحد منهم elle est plus préférable que l'autre. Tout d'abord, c'est quoi TDM et IRM? Bon, على بالي بلي كاع لا ماجوريتي منا انا وحده قبل ما ندخلوا لا تروازيام اني قبل ما نبداو نقراو كاع لا راديو ما كنتش نعرف واش الفرق ما بين راديو، ما بين سكانر، تي دي ام، اي ار ام. كنت نشوفهم كاع حاجه وحده. سي بور سا لازم نفهموهم، باسكو عيب انه نوصلوا حتى للانترنا وما على بالناش لا باز تاع كل واحد و لو برينسيپ تاع كل واحد. Donc c'est très important. Alors ce sont des techniques d'imagerie كيما le rayon X، كيما l'échographie. هاد les techniques d'imagerie كل وحده le principe تاعها. الريون X باينه من اسمه يعتمد على الريون X. l'échographie يعتمد على la propagation des ondes sonores. TDM يعتمد على la propagation des rayons X et l'IRM la propagation des ondes magnétiques de champs magnétiques. TDM et IRM se ressemblent, mais ça n'empêche pas de trouver des différenciations et des trucs spécifiques de chaque technique. Et elle utilise un appareillage spécifique. كل وحده عندها l'appareillage spécifique. كما اللي دايرت لكم لتحت ام يبان لنا لاباراي تاعهم يتشابهوا تي دي ام ولي ار ام، مي بصح نو. دونك في زوج عندهم تونيل، مي سولوي دو لي ار ام كبير، تونيل هذاك اللي حيدخل داخله لو باسيون. اي كل واحد لداخل باش راهو حيمشي. دونك تاع تي دي ام راح يبعث لي لي ريون اكس، وتاع لي ار ام حيبعث لي دي شون ماغنيتيك. Ce qui est commun entre les deux, c'est qu'ils vont me donner des images en coupe. كي شفنا حنايا la radiologie، كي شفنا le rayon X، la radiographie، حتعطيني l'image، par exemple l'image en face تعطيها لي هكاك صويره كومبليت، يبان لي برك زعما واش كاين من القدام، ولا يبانوا لي سي دي سوبربوزيسيون، يبان لي زعما لو ستيرنوم، من بعد les différences de couleurs، موراه le cœur، les poumons. mais هنايا c'est des coupes، تقدر تكون coupe sagittale، تقدر تكون transversale. c'est à nous de choisir le plan. donne une image en 3D ماشي كيما le rayon X اللي يعطيني 2D. analyse morphologique et fonctionnelle et parfois même métabolique. Les deux ont un tunnel, mais celui de l'IRM est plus long. قلت لكم علاش parfois morphologique, fonctionnel. يعطونا même الخدمة par exemple. نقدروا نلقاو les régions اللي راهم يخدموا في le cerveau تاعنا بهاد les techniques. Voici un exemple باش نعرفوا les régions اللي راهم يخدموا في le cerveau. Donc بهم نقدروا نعرفوا par exemple كي يكون عنده le patient une paralysée في telle région mais le cerveau تاعو ما تمشيش. Voilà. Alors ce qui est différent, c'est qu'on ne détecte pas les mêmes choses. Le TDM est largement utilisé, alors que l'IRM est surtout pour les parties molles. L'IRM نستعملوه بزاف par exemple pour le cerveau, pour la moelle épinière. Principe physique différent. هذه باينة، قلنا TDM يخدم بالrayon X et l'IRM par résonance magnétique. Et la durée de l'examen TDM هو اللي يكون plus rapide que l'IRM.
Mais tout ça ne veut pas dire que qu'ils sont bons, qu'ils sont bonnes pour l'organisme تاعنا ou là. Ça reste des rayons, ça reste un champ magnétique. تسمى le patient حتى نديرو كلش باش نروحو للحاجة الأخرى هي هاد les examens complémentaires, le radio, etc. Le TDM ou la scanner. La TDM. La TDM utilise l'absorption. Déjà, c'est quoi TDM? C'est la tomodensitométrie. C'est l'appareil utilisé. Utilise l'absorption des rayons X par les différents tissus. D'accord? Les images obtenues via un scanner, donc scanner ou TDM, ont une excellente résolution spatiale. C'est-à-dire, ils bien les dimensions, ils sont bien détaillés et permet de visualiser des structures inframillimétriques. Même les حاجات الصغار يبينوهم لي. Dans le cas d'un scanner cérébral, on pourra visualiser des modifications de volume. Par exemple, qui تكون عندي une hypertrophie cérébrale, qui يكون عندي des anomalies de structure, embolie, tumeur cérébrale, un œdème cérébral. هادوما كاع يقدر يبينهم لي le scanner. La différence entre TDM et imagerie par rayon X, c'est que le TDM tourne sur le patient, il n'est pas stable. Le rayon X, avec le tube à rayon X, كنا نخليوه fixe ou le patient راهو fixe. Mais le rayon X هذايا le TDM, vu que حيعطيني une image en 3 dimensions, لازم يدور. Ou bien sûr مانيش حنقعد ندور في le patient, donc حندور le tube تاعي, le tube à rayon X, وندور le détecteur. تسمى l'appareil تاعي اللي راهو يدور et le patient لازم يكون immobile. Alors voilà quelques exemples. عندنا l'image الأولى c'est scanner تاع le thorax, عندي les deux poumons, le cœur. Deuxième image c'est scanner cérébral et troisième c'est la main, تاع la main. باش نبينو les os. هنايا لي ريزولتا كيفاش يخرجوا لنا. بكري لي ريزولتا كانت باش تتحصل على كوب وحده يلزم لك 5 مينوت. دوكا دون ميم با 1 مينوت يكونوا عندنا دي سونتين دو كوب. دونك ça a vraiment évolué. Ou bien sûr كل كوب عندها un intérêt parce que ما يكونوش في la même région. Par exemple دوكا انايا الباسيون كي جيت حندخلو داخل هذاك لاباراي داخل هذاك تونيل لا تابل اللي راهو فيها راهي تزود هي اللي راهي تدخل فيه لداخل. باغ اكزومبل دخلت البلاصه الفوقانيه من راسو دارت اون كوب زاد دخل شويه اون اوتر كوب زاد دخل شويه اون اوتر كوب دونك تقدر لا كوب الاولى ما فيها حتى انومالي لا كوب الدوزيام à ce niveau là اللي كاينه اون انومالي. Alors, pour localiser les rayons X, c'est des ondes électromagnétiques qui émettent la lumière visible, جايين entre l'ultraviolet et le rayon gamma. Voilà. Et قلنا تاني بلي ils ont une forte énergie, donc يقدروا يبينيتريو لي داخل l'objet à étudier qui est le corps humain. Les unités Hounsfield. Bon, قبل ما نبداو هادوما نهضروا على quelques conditions. Le malade تاعي كيفاش يكون لازم يكون bien couché, يكون à l'aise, bien fixé. ماشي انا حنبدا ندير l'examen تاعي ومن بعد هو يزود. Non, لازم يكون bien fixé, à l'aise. ماشي لازم يكون agent parce que مانيش حنديرلو ماشي كيما تيست بيولوجيك ولا لي par exemple كي ياكل le patient la glycémie تاعو حتتبدل. Non. C'est à éviter pour la femme enceinte, sauf si urgent, et surtout le premier trimestre. Premier trimestre, c'est à éviter. هنا تاني نستعملو des produits contrastes. C'est surtout l'iode qui est utilisé باش يبينوا لي bien les structures. بهم نقدر نتبع les organes par exemple. ندير البرودوي de contraste تاعي نعطيه للباسيون ياكلو باغ اكزومبل ولا نقدر نتبع لو باركور تاعو نقدر نشوفو بلي فوالا جاز في لوزوفاج
ومن بعد في l'estomac بعد l'intestin et هادوما donc pour voir les vaisseaux par exemple الثاني ولا les organes mais parfois le patient يكون عنده l'allergie ولا عنده un problème rénal pardon يكون عنده l'allergie ولا problème rénal donc ما يقدرش يليميني اليود وعنده l'allergie من اليود. Et dans ce cas-là واش نديرو يا اما نديرو l'examen تاعنا بلا ما نديرو le produit de contraste يا اما نبدلو لا تكنيك كاع يا اما نديروه sous traitement anti-allergique et نديرو le scanner normal donc نديرو le produit de contraste. Alors وشنو هي l'unité Hansfeld TDM يعتمد على l'atténuation اللي هضرنا عليها في الكور تاع الغيو X mais il utilise une autre unité c'est l'unité Hansfeld نسموها Hansfeld. donc عندي l'objet تاعي يجوز le rayon وعندي le coefficient d'atténuation تاع كل tissu ولا تاع كل organe. هاد le coefficient d'atténuation نستعملوه باش نخرجو العدد en Hansfeld تما نحولوه وهاد الهانسفيلد هو اللغة تاع التي هو ما يفهمش الكويفيسيون داتينيواسيون لازم يشدو يحولوا الهانسفيلد تما وين يقدر يحولوا الايماج. بيان سور كل ميليو عنده الفالور تاعو لوس ماشي كيما لير باغ اكزومبل ايتترا. اي دونك باش نحسب انايا لاتينيواسيون اون يونيتي هانسفيلد واش ندير هاي مكتوبة عندنا من الفوق. ندير لو كويفيسيون هذاك الأو ولا المو سي الكويفيسيون داتينيواسيون تاع الميليو اللي راني حابة نشوفو كساسوا لير لا غريس باغ اكزومبل نقص لها الكويفيسيون داتينيواسيون تاع الماء نقسمها على الكويفيسيون داتينيواسيون تاع الماء تاني ومن بعد نضربها في 1000 داكوغ. دونك coefficient d'atténuation تاع الميليو ناقص تاع الماء قسمة تاع الماء فوا 1000. ناخدو مثال تاع الماء باغ اكزومبل كيف حتى لقيناها زيرو واش درنا الكوفيسيون داتينيواسيون تاع الماء هو 0.167 نقصوا لها تاع الماء تاني تما نقصوا لها 0.167 ديجا نقصناها تسمى تجينا زيرو نفس العدد نقصنا له نفس العدد تسمى زيرو ما نعاودو نقسموها على 0.167 فوا 1000 سي زيرو. تاع لير باغ اكزومبل كيفاش حتى لقيناها موان 1000 يونيتي هانسفيلد درنا الكوفيسيون داتينيواسيون تاع لير هو 0.000195 نقصنا له تاع الماء اللي هو 0.167 قسمناها على تاع الماء 0.167 فوا 1000 لقيناها بالتقريب موان 1000 يونيتي هانسفيلد. دونك هنايا ماشي علم كبير سي لاتينيواسيون كيما اللي قريناها في الغيون اكس برك هنايا بدلنا لها الوحده مي يبقى عندهم لو ميم برينسيپ سي كو لير يخلي لي غيون يجوزو لوس ما يخليش لي غيون يجوزو et donc l'air ما عندوش l'atténuation l'os عنده beaucoup d'atténuation plusieurs centaines d'unités Hansfeld. mais d'abord c'est quoi l'atténuation نعاودو نفكرو. l'atténuation هي propriété تاع الميليو elle décrit donc أنا عندي الغيون تاعي اللي بعتو بانتنسيتي بشدة I0 ومن بعد كي يجوز على لوبجي ا étudier راح يخرج منه بانتنسيتي I1 هذيك الانتنسيتي I1 نقصت ماشي هي الانتنسيتي I0 اللي دخل بها هذيك الديمينيسيون دانتنسيتي دو رayonnement هي l'atténuation سي كوم سي نقصت شغل طفاها هذاك لوبجي اللي جازت عليه. il dépend de l'énergie de ce rayonnement. Donc عندي le rayon كاين 3 possibilités. Il traverse l'objet
كيما dans l'air يجوز directement il traverse l'objet ما كاش un obstacle ما كاش حاجز يعيقو باش يدخل يا إما il se réfléchit يا إما il sera absorbé par la matière à étudier qu'il traverse l'objet كيما l'air هنايا حيعطيني une image en noir les poumons كي نشوفوهم يبانونا en noir parce que فيهم l'air quand il sera absorbé هنايا c'est une forte atténuation تعطيني une image en blanc كيما l'os image en blanc alors voilà هنا باش نبينو بلي كل ميليو حيعطيني une coloration على حسب واش فيه l'acquisition hélicoïdale spiralée حنا قلنا بلي هادوما les images en coupe les images en coupe en 3D et en 3D تما لازم لي نجوز على شحال من بلاصه تما لازم نشوفو en avant le patient تاعي نشوف la partie antérieure تاعو la partie postérieure نشوفو en médial en latéral etc. et pour ça ما نقدرش نقعد نحرك في الباسيون parce que la condition une des conditions تاع هاد la technique les conditions تاع هاد la technique c'est que المالاد يكون immobile تما انايا اللي حنحرك لابارياج تاعي ونحرك لو ديتيكتور et c'est pour cela que لازم تكون عندي l'acquisition hélicoïdale spiralée تقعد هي تدور على le patient décrit le mouvement l'ensemble tube détecteur décrit un mouvement en hélice par rapport au patient acquisition en une seule apnée oui le patient يقعد un petit moment ما يتنفسش باش les poumons تاعو ما يزردوش balayage continu de l'ensemble d'un volume rotation continue t'as le tube donc le tube أو قاعد يدور هو ou le détecteur et la translation continue de la table هي اللي راهي تزرد تما ندير des coupes par exemple تاع la tête ومن بعد تاع le thorax ومن بعد l'abdomen etc. alors voilà كيفاش تبان l'image كي نديرو un produit de contraste iodé par exemple هنايا le produit de contraste iodé نقولولو ياخدو par la bouche كي نكونو حنexplorer l'appareil digestif mais pour explorer un autre appareil ce n'est pas toujours le même cas par exemple أنا إذا حبيت نexplorer les vaisseaux تاعو هاد le produit نعطيهولو par injection intraveineuse d'accord et كي حنكونو نمدوهولو في l'appareil digestif تما لازم يكون agent لازم يكون ماكلاش 6 heures donc l'intérêt تاع هاد le produit de contraste c'est que يكون opaque au rayon X يبان لي هكذا بلون يجيني باين حنا مالف لوس اللي يكون لي opaque هذايا كي ندير هاد البرودوي يبان لي opaque الحاجه اللي حنيتوديها الو هنايا التي دي ام واش نقدروا نسميوه نسميوه سكانر نسميوه سي تي سكان تاكو etc. scannographie il n'y a pas de nécessité d'être agent mais قلت لكم كي يكون le cas de l'examen de l'appareil digestif ونكون درت le produit de contraste iodé لازم يكون agent à condition que le patient puisse être immobile قلناها l'examen peut nécessiter une injection intraveineuse d'un produit de contraste iodé produit de contraste iodé ما نديروهش toujours نديروه كي تكون عندي une difficulté باش نexaminer هذاك l'organe alors كملنا TDM هضرنا على ce qui est commun بين TDM ce qui est commun بين TDM et l'IRM ce qui est différent قلنا TDM il est utilisé un peu partout pour examiner le cerveau, la cage thoracique, l'abdomen, les os. Alors que l'IRM, c'est surtout pour les parties mous, pour les parties molles qui m'a le cerveau, le cerveau, la moelle épinière. TDM, قلنا نقولوا le scanner تاني يخدم بالrayon X. عنده une excellente résolution spatiale.
la capacité de détecter les petits détails. هذا على l'unité Hounsfield. Voilà. Maintenant, l'IRM. L'IRM, l'imagerie par résonance magnétique, est une technique d'imagerie médicale permettant d'obtenir des vues de l'intérieur du corps de façon non invasive, avec une résolution en contraste relativement élevée. C'est-à-dire comme si la qualité تاعها تكون élevée par rapport à la TDM. Mais TDM est plus rapide. L'IRM repose sur le principe de la résonance magnétique nucléaire. Oui, c'est la propagation des champs magnétiques qui utilisent les propriétés quantiques des noyaux atomiques. L'IRM nécessite un champ magnétique puissant et stable. لازم لي un champ magnétique كبير بزاف et stable كبير بزاف باش يقدر يبينيتري لي داخل l'organisme تاعي ويقدر يبدل لي الحركة تاع les noyaux. Produit par un aimant supraconducteur qui crée une magnétisation des tissus par alignement des moments magnétiques de spin. Donc, je vous montre spin. Des champs magnétiques oscillant plus faibles, 10 radiofréquences, sont alors appliqués de façon légèrement modifiée. Bon, on va expliquer tout ça. Alors, le corps terrain fait plusieurs atomes. Les فيهم noyau et les électrons. On va s'intéresser sur le noyau et plus précisément à les protons parce que هما اللي يزردوا ويدوروا على رواحتهم وكيدوروا على رواحتهم هذا واش نسميوه سبيم سي اللي كيدوروا هذيك الحركه تاع لي بروتون على رواحتهم كيدوروا على رواحتهم كيما تدور الارض حول نفسها. وحنا لبنا بلي الحاجات اللي يدوروا على رواحتهم peuvent donner un champ magnétique. Mais si c'était le cas لو كان رانا عندنا champ magnétique نخرجوه tout le temps كان رانا نمشو ونديروا المagnétisation. Mais heureusement هاد les protons كل واحد فيهم il va annuler l'autre. Et donc عندنا un champ nul. حنا on va prendre l'exemple de l'hydrogène. علاش؟ parce que هو اللي عنده un seul proton ou parce que نلقاوه بزاف في l'organisme تاعنا. عندنا l'H2O qui représente 70% de notre organisme et l'H2O fait l'hydrogène. نعاود نقولوا l'explication تاعنا. واش حبينا حنا نديرو في الياغم؟ حبينا انه هذاك لو شون ما نرجعوش نول، لو شون اللي راهو داخل الباسيون ما نرجعوش نول. واش نديرو؟ نجيبو ان aimant. هاد l'aimant avec une grande puissance pour aligner les protons باش هذاك l'hydrogène les protons تاعو يكونوا d'une façon aléatoire يكونوا كل واحد وين رايح. mais كي ندير لهم l'aimant ils vont s'aligner vers le même sens حين يتستفوا كاع كاينين اللي يكونوا parallèles مع هاد لو شون تاع l'aimant اللي درتو. par exemple هو رايح للفوق وهما رايحين للفوق وكاين اللي يكونوا anti parallèles mais dans le même sens تما رايحين للتحت مي راهم دايرين بنفس الجهه بنفس لونغل par exemple. هنايا تانيك ils vont annuler les autres اللي راهم طالعين للفوق ils vont annuler اللي راهم طالعين لتحت. mais عندي اللي راهم دايرين اللي sont parallèles مع l'aimant هما اللي كاينين بزاف تما يبقاو لي اللي ما راهمش حيتانيلاو. داكور يبقاو لي اللي ما راهمش راح يتانيلاو. اي هادوك هما اللي راح يعطوني لو شو مانيتيك. الوغ هاملي كيفاش حيكونوا قبل ما نديروا لهم شون مانيتيك يكونوا d'une façon aléatoire ومن بعد كي نديروا لهم لو شون مانيتيك كي نديروا لهم هذاك ليمون يولوا مستفين. كاين اللي راهم حاطين لتحت كانهم طالعين للفوق تما كاين اللي راهم باراليل مع لو بي زيرو هدايا كاين اللي راهم باراليل هادوما وكاين اللي راهم انتي باراليل. ils vont annuler les autres واحد يانولي les autres mais عندي اللي راهم هكذا راهم كتر تما يبقاو كاينين اللي ils ne sont pas annulés.
دونك هاوليك واش حيخرج عندي هذاك لو شون بي زيرو، وعندي لي بروتون اللي قاعدو دايرين فيغ لو ميم سونس، اللي عندهم لو سونس باراليل. مي هنايا ما عطاتني اوكين انفورماسيون، مازال ما نعرفش لا ديفيرونس بين كل اسباس ايتترا، مازال ما نقدرش نكونستروي ليماج تاعي. واش ندير؟ نسحق ان اوتر شون اللي يميز لي بين كل بروتون. داكور، نسحق ان اوتر شون، سي ان شون électromagnétique ماشي magnétique، c'est un champ électromagnétique tournant باش يدورهم. هدايا on utilise onde de radiofréquence، on utilise l'onde de radiofréquence. d'accord. donc هدايا واش راح يدير لهم؟ هما كانوا هكذا باغ اكزومبل، هو حيدورهم 90 دوغري، حيدورهم كاع، ومن بعد يعاودوا يولوا لبلاصتهم. دونك هكذا بعد هكذا يعاودوا يولوا كيما كانوا، مي بصح ماشي بلا ميم فيتاس، كل وحده تولي بلا فيتاس على حسب لو ميليو اللي راهو فيه. باغ اكزومبل لو كان نحطو بوصله، هاد البوصله نحطوها في 3 ميليو، واحد فيه الماء، واحد فيه الزيت، واحد فيه العسل. في الماء راح تزرب تولي، في الزيت شويه، وفي العسل اللي حط طول بزاف. دونك هنايا قدرت نعرف معلومه على لو ميليو اللي راهي فيه. سي لا ميم شوز هنايا. جيسبر كو سي كلير. En imagerie médicale, l'IRM est principalement dédié à l'imagerie du système nerveux central, cerveau, moelle épinière, des muscles, du cœur et des tumeurs. L'IRM est très dangereux parce que déjà fait un champ magnétique très important, كبير بزاف، كبير ب 30 000 fois على le champ magnétique terrestre. Donc vaut mieux نقعدوا بعاد عليه، vaut mieux l'éviter à part إذا c'est vraiment urgent ou لازم نستعملوه هو la seule solution. Et jusque là on a وصلنا à la fin de la vidéo. J'espère que ça a été clair. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Inch'Allah نجاوبكم باش عرفنا وباش فهمنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.